İzle Veren kanaldan hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte BİM'den 40 liraya aldığım kulaklığı tanıtacağım. Arkadaşlar bakalım kulaklık nasıl? Fiyatına göre iyi mi? Yanında bir de mikrofon da veriyormuş arkadaşlar. Beraber inceleyeceğiz. Ben ürünü daha önce hiç incelemedim. Videoda açıp inceleyeceğim arkadaşlar. İstiyorsanız direkt paket açma aşamasına geçelim. Evet, ürünümüz bu arkadaşlar. Ürünümüz FS33 arkadaşlar. BİM'den işte 40 liraya. Ne olabilir ki işte bakacağız arkadaşlar. Hemen bu jelatini sökelim. Bu arada çok zevkli arkadaşlar jelatini sökmek. Evet. Sen git oraya. Evet, jelatini söktük arkadaşlar. Arkada bunun teknik özelliklerini söylüyor arkadaşlar. Ben size bunları güzelce bir okuyacağım. Arkadaşlar kablo uzunluğu 1.3 metre. Kulaklık girişi 3.5 mm. Bunları geçiyorum arkadaşlar. Ses yüksekliği 92 desibel ile -3 desibel arasında değişiyor arkadaşlar. Xbox için uyumlu arkadaşlar. PlayStation 4 için uyumlu. Mobil cihazlar için uyumlu. Bilgisayarlar için uyumlu arkadaşlar. Bunun hem harici hem de dahili mikrofonu var arkadaşlar. Toplamda 2 mikrofonu var yani. Evet, bir de paket içinde ne var arkadaşlar? Ona da gelmek istiyorum. Burada yazanları göstereceğim ilk önce. Sonra uygulama haline geçeceğiz. İçinde arkadaşlar bir adet FS3 Gaming ama gaming kulaklık var arkadaşlar. Sonra bir adet harici mikrofon, 4 adet yedek kulak silikonu, bir adet kullanım kılavuzu varmış arkadaşlar. İstiyorsanız direkt paketimizi açalım. Evet, kulaklığı açtıktan sonra güzelce bir içindekilerine bakalım arkadaşlar. Bu içinde 4 tane vereceğim demişti. Evet, içindeki 4 tane silikon uçlarımız budur. Bir de mikrofonumuza gelelim arkadaşlar. Burada çıkarayım, evet. Harici mikrofon olarak bunu verdi arkadaşlar bize. Kulaklığımızı da böyle çıkaralım. Evet, başka bir şey yok sanırım. Sen de git oraya. Arkadaşlar güzel bir tasarım olmuş gerçekten. Kabloya dokunduğunuz zaman o sağlamlığı gerçekten hissedebiliyorsunuz. Sağlam bir kulaklık. Ve buraları çok güzel arkadaşlar. Çok güzel tasarlamışlar. Bu kulağa asma gibi bir şey yani arkadaşlar. Bunu astığınız zaman bazen yürüyüş yaparken ya da koşarken, oyundayken aniden kulaklık düşebiliyor. Ama bu kulağınızdan arkadan geçiriyor arkadaşlar. Bunun için düşme gibi bir riski yok. Gerçekten güçlü bir şeye benziyor arkadaşlar. Zaten burada da bir mikrofonu var. Bir de bunun kendi mikrofonu vardı arkadaşlar. Kendi mikrofonu da burada zaten. Bunu sol kulak kısmına takıp mikrofonu kullanabiliyorsunuz. Bu arada böyle rahatsız edici olabilir. Bunu böyle eğip bükebilirsiniz arkadaşlar. O konuda hiçbir sıkıntınız yok. Burası da çok güzel tasarlanmış arkadaşlar. Bazı kulaklıklar bildiğiniz gibi sadece dik geliyor arkadaşlar. Dik geldiği zaman oynayamayabiliyorsunuz. Eliniz buradan takılabiliyor, sıkıntı çıkarabiliyor. Kopabiliyor yani, hasar görebiliyor. Böyle çok iyi olmuş arkadaşlar L kısmında. Kablo uzunluğu da bayağı iyi arkadaşlar. Zaten bu eskidiği zaman yeni kulak silikonları da mevcut arkadaşlar. İstiyorsanız ürünümüzü bir mikrofonu test edelim. Evet arkadaşlar, şimdi kulaklığımızı telefonumuza takıyoruz arkadaşlar. Taktıktan sonra şarkımızı açmadan önce bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar normalde telefondaki kulaklıktaki ses açma tuşları var arkadaşlar. Basıyorsunuz, bazen sıkıntı olabiliyor. Bununki öyle değil arkadaşlar. İterek böyle kaydırarak oluyor arkadaşlar. Böyle gidip geliyor. Bu da çok iyi arkadaşlar. Gerçekten güzel bir özellik. Çok böyle naif, böyle çok düşünerek yapılmış. Belli güzel bir şey arkadaşlar. İstiyorsanız direkt şarkımızı açalım. Ses kalitesini size görün arkadaşlar. Şu an sesi son sanırım. Böyle yaklaştırayım biraz. Böyle dıştan görünüşü böyle. Gördünüz arkadaşlar, ben zaten test etmiştim, dedim videoda da biraz gözüksün yani, alanlar bilsin nasıl bir ürün alacaklarını. Ses kalitesi arkadaşlar gerçekten çok süper, dışarıdaki sesi hiçbir şekilde duymuyorsunuz. Yani gerçekten çok süper. Şimdi arkadaşlar bir oyundan nasıl ses alıp veriyor ona da bakacağım. PUBG'ye gireceğim arkadaşlar, ses kontrolü yapacağım. İstiyorsanız direkt PUBG'ye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi PUBG'ye girdim. Ses kalitesi nasıl, silah sesleri nasıl geliyor görün istedim. Ben biraz oynadım zaten, vurmadım ama biraz oynadım, ses kalitesi nasıl diye. Böyle bir 30 saniyelik falan ses kalitesini göstereceğim size. Sesi son açtım arkadaşlar, şu an sıkacağım. Sesi iyi dinleyin. İyi de sıkıyor arkadaşlar ha. Vurulduk ama ne olsun. Şu ben zaten ses kalitesi için açtım.
AKM ile de böyle sıkacağım. Evet, sıkamadan öldük. Gördünüz zaten arkadaşlar ses kalitesi nasıl olduğunu. Baya iyi. İstiyorsanız videoyu yavaştan bitirelim. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum yavaştan. Arkadaşlar ürün gerçekten çok süper bir ürün arkadaşlar. Ses kalitesi olsun, mikrofon olsun. Yani çok iyi arkadaşlar. Her şeyini çok güzel düşünmüşler. Yani ben öneririm arkadaşlar. Gerçi son günlerde almaya ben gittim. Çünkü yetişemedim. Korona falan. Çıkamıyoruz evden biliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten eğer kaldıysa, varsa hala alın arkadaşlar. Hiç bırakmayın. Fiyatına göre çok süper arkadaşlar. Hiç pişman olmazsınız. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü inceledim. Bayağı da bir inceledim biraz. Çok süper arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoya bolca beğeni gelirse böyle ürün tanıtım videoları hep gelecek arkadaşlar. Sizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz.